Pesalome ya 124. A go bakwe mogolodi wa Iseraele. Sefela sa go ya tempeleng sa ga Dafita. Fa e ka bo e ne ise morena yo neng a re emela, a Iseraele a re jalo. Fa e ka bo e ne ise morena yo neng a re emela, jale fa batho ba re tsogela. Fo ba ka bo ba re meditse re sa phela, jale fa ba re tukela bogale. Fo noka e ka bo e re gogotse, metsi a ka bo a re pitile. Fo metsi a gogomogileng a ka bo a re khurumeditse. A go bakwe morena yo sa re tlogelelang go garolwa ke meno a bona. Mewa ya rona e falotse jaaka nonyane mo motlwaneng wa mothaisi. Mogala o kgaogile, mme rona re falotse. Thuso ya rona e mo leineng la Morena, modiri wa legodimo le lefatshe.